ond mae'n gofnod pwysig. A dyn ni'n rhannu'r stori yma am haelioni a charedigrwydd pobl Cymru yn cyfrannu at yr apêl mwyn creu ffenest y Wales Window, sydd yn ymddangos o hyd yn eglwys 16th Street Baptist Church yn Birmingham, Alabama, Unol Daleithiau America. Reit, bant a ni de ar gyfer y cwestiynau nesaf. Ym mha bapur newydd cychwynnwyd apêl i godi arian ar gyfer creu'r ffenest? Ie, da iawn, y Western Mail oedd yr ateb cywir fyna. Reit, ewn ni mlaen i'r cwestiwn, pedwerydd cwestiwn sy'n bwyntiau dwbl. Ym mha wlad y mae'r Wales Window wedi ei gosod? Da iawn, yr Unol Daleithiau America oedd yr ateb cywir. Cwpl wedi dweud Cymru fyna, ond da iawn chi.